Күн ырҕалаата, сотору Болотуйан кэлэрэ буолуо. Мин кини кэлэригэр үлэбин барытын бүтэрдим. Урут оҕо сылдьан бииргэ оонньуурбут үчүгэй да буолара. Онтон улаатан истэхпит ахсын улам тэссэн испиппит, бэйэ-бэйэбиттэн кыбыстар курдук буолбуппут. Онтон, онтон куоракка киирэннэ иккиэн эрэ хаалбыппыт. Кэннибиттэн куоһун ылбытым. Тугу эрэ сылаастык, сымнаҕастык этэр этэ. Кини наһаа үчүгэйдик сааһылаан саҥарар, киһи да истиэх курдук, үөрэҕэ да бэрт Сөкүччэ, Сөкүччэ, субуруйар долгун суһуоххун тараанан, күлүмнүү мичиҥнии көтөҥ орускун, курбуулаах арылык кустукка холуйдум. Одьэ киһини соһуттун, кэлбиккин билбэххэ да хааллым. Ээ, ити хойутаан кэллим. Ити арҕаа алааска ырыттахпына, оҕонньоттор олоҥхолоо да олоҥхолоо диэн хаайан уһаан хааллым. Сөп, сөп. Эн куораттан кэлэргин мин күүтүөм. Ээ, хөп. Куораттан кэллэхпинэ ыал буолуохпут, хөп. Хөп буоллаҕа дии. Ол эрээри бу ыарыы ааһымаары гынна. Ээ, хөп. Куоракка эмтэниэхпит. Улахан да куораттарга барыахпыт. Билигин ханнык баҕарар ыарыыны эмтиир луохтуурдар бааллар. Кылбаарар кынаттаах кыталыктан ордук, тырымныыр чыычааҕым, тыкаарар далбарым, сүрэҕим сөбүлүүр, сүөкүччэ доҕорум. Эн миигин итинник наадын ааттыыгын, ол тыкаары мин хайдах буоллум?